Hello, teˇ g'aˇ le le, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ la peuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ September ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, nuˇ nyi gaˬ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 35 tehꞈ 38 awˬ hk'aw ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, venˇ hk'aˆ teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ k'ai leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. A naˬ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ htawˇ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ hk'e nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Caˬ g'euꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve caˬ g'euꞈ kuiˬ lo caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ peun laˇ tuˬ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ bon lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to kaꞈ loꞈ-e leh te sheˍ. Martin Luther geh teˇ geh bon kanˉ te chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ geh teˇ geh maˇ g'a te laˇ g'a kaꞈ, nawˬ awˬ pon ngaˬ teˇ nyi le le bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chi teˇ g'aˇ lehˬ teˇ nyi le le Martin Luther awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ ve ceˇ. Awˬ yanˇ maw la ve teˇ haˉ htaˇ yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve, oˇ mehˆ hk'oˆ hk'a lehˬ meh taˍ ve ti mi, Caˬ meh jaˇ-oˬ. Nyi a k'o g'euꞈ paˍ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, naˆ k'uˉ k'uˉ lehˬ teˇ maˬ mawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ caˬ g'euꞈ chehˇ ve, a shu lehˬ dawˇ ve yawˇ kaꞈ k'ai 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 leh awˬ paˇ lo gaˬ leh nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Martin Luther lawˇ ceˇ. Po htoˇ, ti mi chi hui ve nawˬ tiˉ g'euꞈ leh hk'aˬ hk'e te peuˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˇ la ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ nawˇ la ve, yawˇ zuhꞈ maˆ chi dawˇ nyi ve, Ngaˬ Martin Luther awˬ pon bon tiˉ lawˬ piˇ ve pa taw, zuhꞈ maˆ chi hk'e ve mawˬ ve le naˍ taˍ dawˇ leh, dawˇ peu dawˇ k'awꞈ dawˇ peu dawˇ k'awꞈ te dawˇ nyi htaˇ, Po htoˇ, ti mi chi hui hui meh hpoˆ-a ve, Martin Luther teˇ g'aˇ tiˉ g'euꞈ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ, ngaˬ maˇ loꞈ gaˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh Martin Luther bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ to peu loꞈ-e leh k'awꞈ ga piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shaˍshaˍnaˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ leh bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, bon lawˬ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a yeˉ uiˍ jaˇ leh loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ uiˍ jaˇ k'ai jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. Venˇ hk'aˆ teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ k'ai leh yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. A naˬ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ yawˇ ca maˍ piˇ ve, yawˇ awˬ to bon hkawˇ yuˬ laˬ paˍ messenger kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ maˍ piˇ paˍ, bon maˍ paˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ paˍ saˍ laꞈ teacher kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ a naˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ gu na-e piˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ, healer kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ yuˬ laˬ paˍ yawˇ hpehꞈ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ paˍ kaꞈ, bon maˍ paˍ gu na-e paˍ kaꞈ, yawˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ cawˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ hk'e nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ htaꞈ nyi leh, chaw moˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ chi nyi ma shoˍ shaꞈ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-a htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ca k'oˆ tawˆ-a maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'e le te nyi mawˬ leh, ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve tehꞈ nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le. Aˬ miˍ tuˉ baˬ cawˇ ve vaꞈ hpui k'uˉ tehꞈ oˇ hk'e te nyi mawˬ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve aˬ miˍ tuˉ baˬ cawˇ ve vaꞈ hpui k'uˉ maˇ heˆ chi ve aˬ, meh k'awˍ jaˇ-oˬ ve g'euꞈ jawꞈ leh shaw hpoˆ cawˇ-oˬ ve ti mi tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ shiˍ hk'aw chi hk'e te mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ shiˍ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ g'euꞈ jawꞈ leh shaw hpoˆ cawˇ-oˬ ve ti mi tehꞈ mawˬ ve kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi aˬ, Chi teˇ hpaˍ aˬ miˍ haˆ haˆ tuˉ baˬ cawˇ ve tehꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ to a shaꞈ tanˇ leh hkanˍ suh taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a naˍ hpaˇ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, a naˍ hpaˇ yaˇ pa taw g'a hk'anˇ chehˇ ve, g'a ngehˇ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve, hpu peuˬ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ chawˇ te laˇ maˇ paˍ maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o, co ha ve tawˇ hkawˇ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve, co ha tawˇ hkawˇ shiˉ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shu awˬ chawˇ maˇ te piˇ leh yawˇ hk'aw teˇ chehˇ bawˬ chehˇ kaˆ le. Naˬ beuˬ gaˆ mui jaw ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ jaˇ, chi ve a te cawˇ naˍ, oˇ ve a te cawˇ naˍ, chi ve a ca cuˇ cawˇ naˍ, oˇ ve a ca cuˇ cawˇ naˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shaꞈ kaꞈ maˇ teꞈ gaˇ-oˬ, yaꞈ piˇ-oˆ, suh kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ dawˇ chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, mehˇ-oˬ ve ti mi hpehꞈ ve, mehˇ taˍ peuˬ ve ti mi hpehꞈ ve, haˉ caˇ g'euꞈ cawˇ ve, g'euꞈ yaˇ gaˬ peuˬ ve, g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw g'euꞈ paˍ htaꞈ peu laˇ tuˬ bon lawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui nyi ve tiˉ k'o, chi ve awˬ peuˬ taˆ, chi ve awˬ vaꞈ hpuiˇ shaˆ, chi awˬ tuˉ baˬ cawˇ ve tehꞈ mawˬ kaꞈ, chi awˬ venˇbaˆ yaˇ chi ve awˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw k'ai cawˇ ve tehꞈ mawˬ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ chi awˬ g'euꞈ jawˬ leh, oˇ G'uiˬsha ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ cawˇ ve tehꞈ nyi mawˬ laˇ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'euꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ k'o, luˬ k'ai sho k'ai tuˬ ve pa taw, shu ve co ha g'a tuˬ awˬ pon, caˬ g'euꞈ kuiˬ lo caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ peu laˇ tuˬ awˬ shehˍ hpaˇ geh bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawnˍ ma te cawˇ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ. Teˇ shawˉ le, teˇ nyi le, teˇ haˉ le, bon lawˬ piˇ-oˆ. G'euꞈ jawꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ peu laˇ tuˬ bon lawˬ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te hk'aw te chehˇ ve shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ meh kuˬ leh bon lawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ kuiˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, Maˍteˍ Luˍtaˍ htaꞈ yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ ve hk'e, bon lawˬ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh kanˍ tuˬ awˬ pon uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon, bon lawˬ ve awˬ caˆ maˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma teˇ maˬ, yawˇ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ piˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ mehˍ. Lehˬ la piˇ-oˆ, bvuhˆ la piˇ-oˆ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ hpehꞈ. Lehˬ la tuˬ g'a feuˉ piˇ ve, bvuhˆ la tuˬ g'a caˍ piˇ ve k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te chehˇ ve, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ loˍ ve g'a ga piˇ tuˬ yoˬ. Ha pa hpfuhˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˇ caˇ g'a chehˇ g'a lawꞈ lawꞈ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ shuˍ naˉ, htaiˇ miˬ, maˇ mvuhˇ miˬ, lawˇ mvuhˇ miˬ, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ teˇ kaˬ hpu shi yehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Ha pa hpfuhˇ piˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. A yehˇ uiˍ ve a, oˇ kaˬ lo yawˇ chehˇ g'a tuˬ, oˇ kaˬ lo yawˇ caˇ g'a tuˬ, hk'a lawꞈ-ehˍ piˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw mawˇ co-e taˍ leh hu laˬ ve vaꞈ hu ve teˇ ceuˬ, vaꞈ k'awˍ peˍ htaꞈ leh k'aˉ htaw keu ve le. Chaw k'awˍ peˍ vaꞈ ma chi teˇ hpaˍ k'o leh k'aˉ htaw keu ve awˬ lawn k'o, oˇ awˬ yehˇ paw-a ve pa taw, awˬ yehˇ cawˬ ve pa taw, aˉ hk'aw caˍ ve maˇ bvuhˆ k'o, oˇ shu heh hk'aw tiˉ loꞈ-e leh ca bvuhˆ caˇ pa taw, heh hk'aw loꞈ-e maˇ gaˬ tuˬ k'awˍ peˍ leh k'aˉ htaw pfuhˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te paˍ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leh k'aˉ maˇ g'a htaw pfuhˍ, hk'a biˇ g'a caˍ piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ hui htaꞈ hk'a lehꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e hk'a lehꞈ ga piˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo bon kanˉ maˇ te leh ca muiˬ caˇ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ Neˍhaˍmiˆ g'a kaˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ teˇ hpaˍ shaw hpuˇ kuiˬ lo tawˇ biˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh bon yehˬ hk'aw kanˉ k'awꞈ te tcuh leh hk'a lehꞈ k'awꞈ caˍ k'awꞈ taw piˇ ve awˬ lawn, Neˍhaˍmiˆ liꞈ awˬ leh meuˇ teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kanˉ hk'a lehꞈ te g'a piˇ, taˇ ca muiˬ caˇ tcuh, taˇ ca ca caˇ tcuh. Vaꞈ ma k'o hu awˬ k'o vaꞈ yehˇ cawˬ ve pa taw hk'a bvuhˆ caˍ piˇ, vaꞈ yehˇ uiˍ la piˇ. Shu geh bvuhˆ loꞈ-e leh leh k'aˉ htaw pfuhˍ ve hpeh tiꞈ-a ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a shu yawˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te paˍ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ hk'a lehꞈ caˍ piˇ, hk'a lehꞈ taw piˇ, hk'a lehꞈ ga piˇ. Ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma loˍ le. Loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui te g'a ve hk'e ga piˇ te piˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ laˇ chehˇ ha cawˬ sha ve aꞈ laˇ. Mehˆ yawˇ hk'aˇ lawˬ uiˍ la daꞈ la kehˬ la tuˬ laˇ, iˉ kaˆ loˍ ve laˇ, yaꞈ k'aw loˍ ve laˇ, yuˇ yaˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ cawˇ ve laˇ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ga piˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ hui te piˇ jaˇ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ hk'aˇ tuˬ loˍ ve, taoˍ piˇ-oˬ hk'e ceh tiˉ ga laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui maˇ te g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh te laˇ ve pa taw, yawˇ hui uiˍ la tuˬ awˬ pon, yawˇ kanˉ te sha tuˬ awˬ pon, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui loˍ ve hk'e le hk'a leh nyi leh ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ bon kaꞈ lawˬ piˇ, ga kaꞈ ga piˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ to puiˇ kaꞈ k'ai leh te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ to puiˇ ga tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to puiˇ tawˇ yaw leh shu htaꞈ awˬ chawˇ te leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ shu htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve, caˬ meh jaˇ peuˬ caˬ g'uiˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, chi pa taw yaꞈ nyi mehˉ k'ai ve co ha laiˉ maˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, a shu kaꞈ maˇ k'ai gaˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ maˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'a leh ga piˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ to puiˇ kaꞈ k'ai leh yawˇ geh g'a ga leh awˬ chawˇ te ve awˬ hk'aw lo, shaˍsaˍnaˍ kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkawˇ ceh te guiˇ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ co awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ bon maˇ lawˬ piˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ ga piˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ g'a taˇ piˇ-a k'o maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Ngaˬ ceh tiˉ te-a k'oˆ ve nyi ma maˇ heˆ naˉ ni, ngaˬ kaꞈ maˇ g'a ga te piˇ-a k'o, ngaˬ ve kaꞈ maˇ g'a keu piˇ-a k'o, ngaˬ bon maˇ lawˬ piˇ-a k'o, ngaˬ maˇ g'a k'ai piˇ-a k'o maˇ hpehꞈ-o. G'a ga piˇ-a tuˬ loˍ jaˇ-oˬ law k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon a shu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ tuˬ le. Nawˬ k'ai ne, yawˇ k'ai ne k'oˆ leh laꞈ naw juˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ to pui htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ loˬ. Ngaˬ hui teˇ yanˇ le le co ha laiˉ maˬ laiˉ maˬ luˬ k'ai mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, shu ve co ha maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ shu k'ai piˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpu tanˇ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ to pui g'aꞈ k'ai leh te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, loꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ ca awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ naˍ maˇ luˬ, chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ loꞈ e chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to leuˆ yuˬ taˍ leh a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ a shu te tuˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ a shu maˍ tuˬ le. Shaˍsaˍnaˍ kanˉ a shu te tuˬ le. Te ve chaw teˇ hpaˍ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui bon maˇ lawˬ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le. Bon lawˬ piˇ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ k'o, awˬ to pui loꞈ leh ga tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to pui k'ai leh te tuˬ loˍ jaˇ ve, caˬ meh jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw caˬ g'uiˬ shehˍ hpaˇ loˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ la leh, yaꞈ nyi a shu yawˇ ve yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve hk'e le le, mehˉ k'ai chehˇ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui loꞈ e leh ga leh te g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ hiˆ nawˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ taˇ mui taˍ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ taˇ pehˉ taˍ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve poˆ tehˉ htaꞈ taˇ hoˆ taˍ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw htaꞈ taˇ meꞈ taˍ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˇ leh ngaˬ hui ve poˆ tehˉ hk'awꞈ hkaˆ leh ngaˬ hui laꞈ sheh che leh shu htaꞈ ga piˇ ve hk'e, ngaˬ hui hkui sheh shu geh k'ai leh shu loˍ ve htaꞈ hk'a leh ga piˇ g'a ve, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve Covid naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ nawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hoˉ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ to nyi ma co hk'a peuˬ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'a peuˬ te g'a tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh.